Gwapo ni Monty dyan. Pictures. Yan. Bida po kami pictures namin ni Sorry, Jay. ito ang gitna. SM lang. Si Manu. Saan? Ay, natin ko may si Manu yung post niya. Ayan, oh. Gwapo ni Monty dyan, oh. Kapag. Dyan na nga. Blush on na si Monty. Naka-blush ka dyan, Mark. Ah, bida tayo dyan. Pang Friendster. Wow. Pili po, nakadilaw. Na Monty, Siyam Cordoba, pang Friendster po. Ha? Ma'am, patakan nga. Ano, naka-record? Lagot ka, lagot. Wala. Wala na po sinabi. Erase daw, erase. Buti ka lang. Naka-blue, oh. Seductive, oh. Bitay na kami doon, no? Ano, parang hanay president. Ay, wala na naman magawa. I-feature natin yung damit ni Queenie ngayon. Wearing yellow. Pambahay, pangtulog, all-around dress. Oo, talaga?